นบตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจังยังจูบគ្នាสายจะทําไมក្នុងសប្តាហ៍ទី3ការសិក្សាមេរៀនចិត្តសឹកសប្តាហ៍មុនគឺអាត្មានិយាយមកដល់ចេតនាចេតនាយើងដឹងនិយមន័យហើយពាក្យថាចេតនាគឺមានការតាំងចិត្តហ្នឹងយើងប្រែខ្លីថាតាំងចិត្តអញ្ចឹងទៅហើយនៅក្នុងតាំងចិត្តហ្នឹងលោកបានបញ្យលនៅក្នុងអត្ថរបស់ពាក្យថាចេតនាហ្នឹងប្រែដោយខ្លីថាតាំងចិត្តទៅប៉ុណ្ណឹងទេប៉ុន្តែគឺតាំងចិត្តនោះគឺព្រមព្រៀងជាមួយនឹងខ្លួនញ៉ាំងសម្បយុត្តធម៌ដែលកើតជាមួយនឹងខ្លួននៅក្នុងអារម្មណ៍ហ្នឹងឲ្យមានសេចក្តីខ្វល់ខ្វាយក្នុងការតតែងនៅសង្កតៈធរមិនចឹងអញ្ចឹងប្រៀបនៅក្នុងកម្ពីហ្នឹងលោកមានបញ្យលច្រើនដែរថាធរហ្នឹងហាក់បីដូចជានាំធរដតីឲ្យលុះនៅក្នុងអំណាចរបស់ខ្លួនដោយការចាត់ចែងធ្វើអ្វីអ្វីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងចឹងវាមិនមែនមានតែខ្លួនឯងម្នាក់ឯងមានអំណាចទេវាមានកូនចៅដែរនៅក្នុងហ្នឹងលោកប្រៀបដូចជាប្រធានថ្នាក់ប្រធានថ្នាក់ដែលគ្រូចាត់តាំងថាខ្លួនឯងជាប្រធានថ្នាក់អញ្ចឹងត្រូវគ្រប់គ្រងសិស្សនៅក្នុងថ្នាក់ហ្នឹងទាំងអស់អញ្ចឹងត្រូវមើលសិស្សណាខ្ជិលសិស្សណាអវត្តមានសិស្សណាប្រឹងប្រែងសិស្សណាយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចលឯងធ្វើពលកម្មអីចឹងទៅរៀបការប្រាប់ដល់គ្រូអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងលោកលើកឧទាហរណ៍ក្នុងហ្នឹងថាចេតនាហ្នឹងគឺអញ្ចឹងប្រៀបដូចជាប្រធានថ្នាក់អញ្ចឹងអញ្ចឹងគ្រូឲ្យស្វាធ្យាយមេរៀនក៏ខ្លួនឯងអ្នកដឹកនាំគ្រូបកុលឲ្យធ្វើអីខ្លួនឯងជាប្រធានថ្នាក់ជាអ្នកដឹកនាំអញ្ចឹងពួកដតីទៀតដែលកើតជាមួយនឹងចេតនាហ្នឹងអត់មានអំណាចទេចេតនាហ្នឹងដើរតួញ៉ាំងសកម្មភាពហ្នឹងបង្កើតនៅកម្មដែលជាសង្កតធម៌ហ្នឹងទៅនឹងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍តែចេតនាកើតជាមួយនឹងមហាកុសលអញ្ចឹងនៅក្នុងមហាកុសលហ្នឹងវាមានសទ្ធាមានសតិមានស្អីស្អីផ្សេងទៀតប៉ុន្តែក្នុងពេលហ្នឹងគឺមានការចាត់ចែងដើរតួជាកម្មក្នុងការប្រព្រឹត្តអំពើជាកុសលហ្នឹងអញ្ចឹងជាប្រធានគេក្នុងការតតែងធម៌ដែលជាសង្កតៈហ្នឹងគឺបង្កើតជាតួកម្មទៅឬក៏លោកប្រៀបដូចជាមេជាងហ្នឹងឯងមេជាងគឺមានអំណាចក្នុងការប្រើកូនជាងព្រោះគាត់ច្បាស់អំពីគ្រឿងសំណង់ហ្នឹងបើថាជាងឈើក៏គាត់ច្បាស់ជាងឈើទៅជាងសំណង់ក៏គាត់ច្បាស់ក្នុងជាងសំណង់ទៅត្រូវវាស់វែងយ៉ាងម៉េចត្រូវដាក់ម៉េចដើម្បីឲ្យវាល្អឲ្យត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងមេជាងហ្នឹងគឺប្រៀបដូចជាតួនៃចេតនាអញ្ចឹងគឺបជានៅកូនជាងប្រៀបដូចជាចិត្តសឹកដតីទៀតមានផាសោមានវេទនាមានសញ្ញាមានចេតនាអត់ទៅដកចេតនាចេញមានជីវិតិន្ទ្រីឯកកតាជីវិតិន្ទ្រីមនសិកាអញ្ចឹងតើអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងដើរតាមចេតនាជាអ្នកចាត់ចែងអញ្ចឹងលោកប្រៀបដូចជាមេជាងអញ្ចឹងដែរព្រោះចាត់ចែងនៅធម៌ដែលជាសង្កតៈគឺបង្កើតបានជាតួកម្មហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបាននៅក្នុងហ្នឹងគឺលោកលើកឡើងអំពីចេតនាហ្នឹងគឺចាត់ចែងសង្កតធម៌ដោយន័យ2យ៉ាងទី1នៅក្នុងហ្នឹងបាលីលោកហៅថាសង្វិធានកិច្ចគឺតតែងនៅសង្កតធម៌គឺចាត់ចែងនៅសម្បយុត្តធម៌ដែលកើតជាមួយខ្លួនហ្នឹងឲ្យប្រព្រឹត្តទៅក្នុងអារម្មណ៍ហ្នឹងហើយគឺសំដៅទៅលើចេតនាដែលកើតក្នុងចិត្តគ្រប់ដួងហ្នឹងហើយគឺចាត់ចែងនៅសម្បយុត្តធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យដឹងអារម្មណ៍ឲ្យគិតអារម្មណ៍តាំងចិត្តធ្វើអីមួយកើតក្នុងចិត្តគ្រប់ដួងពុចេតនាចេតសិកនេះវាកើតក្នុងចិត្តគ្រប់ដួងអញ្ចឹងវាមានតួនាទីកើតជាមួយចក្ខុវិញ្ញាណកើតជាមួយសោតវិញ្ញាណកើតជាមួយលោភៈកើតជាមួយទោសៈកើតជាមួយមោហៈវាបានហ្នឹងអញ្ចឹងក្នុងទីហ្នឹងគឺគ្រាន់តែញ៉ាំងសម្បយុត្តធម៌ឲ្យដឹងអារម្មណ៍អាចជាកម្មក៏មានអាចមិនមែនជាកម្មក៏មានវិបាកកិរិយាអីបានទាំងអស់ដន័យទី2គឺវិដាតួជាក្នុងបាលីលោកហៅថា
ីជានិធានកិច្ចមានន័យថាណាពីជាហ្នឹងគឺពូជញាតិញោមហ្នឹងហើយតតែងសង្កតធัวដូចគ្នាដែរតែក្នុងទីនេះចាត់ចែងវិបាកហើយនឹងកម្មជារូបឲ្យកើតឡើងពីដើមតួជាពូចាត់ចែងឲ្យវិបាកហើយនឹងកម្មជារូបកើតឡើងគឺបានដល់ចេតនាក្នុងកុសលនិងអកុសលកម្មដែលញ៉ាំងវិបាកហើយនឹងកម្មជារូបឲ្យកើតឡើងដូចអាត្មាលើកពីថ្ងៃមុននៅព្រះអង្គសម្ដែងចេតនាហង្ភិកវេកម្មង្វតិមិមនីភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតពោលថាចេតនាជាតួកម្មពីព្រោះអីពីព្រោះតួកម្មនឹងឯងដើរតួជាពូជដើម្បីចាត់ចែងឲ្យសង្កតធម៌ហ្នឹងត្រូវវិបាកហ្នឹងត្រូវកើតឡើងម៉េចត្រូវកើតឡើងញ៉ាំងវិបាកហ្នឹងឲ្យកើតមនុស្សឲ្យកើតទេវតាឲ្យកើតព្រំអាស្រ័យទៅលើចេតនាហ្នឹងបានបណ្ដោះពូជនៅក្នុងសណ្ឋានចិត្តរបស់យើងហើយចេតនាក្នុងទីហ្នឹងมันសំដៅទៅលើចេតនាចិត្តសឹកដែលកើតក្នុងចិត្តគ្រប់ដួងទេចេតនាដែលដើរតួជាកម្មគឺចេតនាដែលកើតបានតែក្នុងចិត្តប្រមាណដួងញាតិញោមកើតបានតែក្នុងចិត្ត29ដួងប៉ុណ្ណោះដែលចេតនាដែលព្រះអង្គសំដែងថាចេតនាជាតួកម្មហ្នឹងគឺក្នុងមេរៀនអភិធម្មគឺចេតនានឹងឯងដែលអាចបង្កើតជាតួកម្មបានតែចិត្ត29ដួងប៉ុណ្ណោះហើយបើយើងអត់រៀនអភិធម្មយើងស្ដាប់ប្រសូតគឺអត់យល់អង្គធัวដែលព្រះអង្គសំដែងនឹងទេចេតនាជាតួកម្មមិនដឹងថាកម្មអីខ្លះទៅចិត្តអីខ្លះទៅអញ្ចឹងញាតិញោមរៀនចិត្តរួចហើយអាត្មាប្រាប់ទៅញាតិញោមយល់ហ่ะអញ្ចឹងដែលថាចេតនាដើរតួជាកម្មព្រះអង្គសំដែងនឹងគឺសំដៅទៅលើអកុសលចិត្ត12ណាញាតិញោមចាំទៅខ្លួនឯងទៅណាប៉ុណ្ណឹងរៀននៅក្នុងបរិឆេទទី5បញ្យូណាតែមួយឆ្នាំទៀតណាក៏មិនដឹងណាស្រ័យលើពេលវេលាដងទៀតអកុសលចិត្ត12មហាកុសលចិត្ត8ទាំងអស់20ណាញោមហើយនឹងមហាកតកុសល9គឺរូបាវចរៈ5រូបាវចរៈកុសល5និងរូបាវចរៈអរូបាវចរៈកុសល4យើងហៅខ្លីហៅថាមហាកតកុសល9អញ្ចឹង20បូកនឹង9ហ្នឹងហៅថាជាចេតនាដែលដើរតួជាកម្មត្រូវក្នុងន័យដែលព្រះអង្គសម្ដែងចេតនាហាងពេលវេកម្មអង្គទេមិកហ្នឹងអត់រៀនអភិធម្មគឺមិនអាចរកកន្លែងហ្នឹងឃើញទេអត់យល់ថាតើចិត្តណាដើរតួជាកម្មចិត្តណាអ្នកបង្កើតកម្មនាំឲ្យមានអភិសង្ខាបង្កើតឲ្យមានវិបាកជាផលរបស់កម្មហ្នឹងរកអត់ឃើញទេហ្នឹងចឹងហ្នឹងតែចេតនាដែលព្រះអង្គសម្ដែងចេតនាជាតួកម្មហ្នឹងគឺសំដៅលើកន្លែងហ្នឹងហើយនៅក្នុងសម្បត្តិមុនថ្មបាននិយាយពីរឿងចេតនាជាតួកម្មហ្នឹងគឺតកតងនឹងកម្មដែលប្រពុតបានសន្សំមកផ្សេងផ្សេងនៅក្នុងកំណើតតកតងនឹងព្រះអង្គធ្លាប់ទទួលនឹងឯនាងសន្តរីជេអីសពគ្រប់ក៏សិតតែមានរឿងរ៉ាវទាំងអស់បបកម្មមកសិតតែមានហេតុមកគ្រប់គ្រាន់គ្រាន់តែកន្លែងខ្លះมันបានបញ្ជាក់ថាកម្មអ្វីប៉ុន្តែរឿងក្នុងលោកដែលកើតឡើងវាសិតតែមានកម្មចាត់ចែងមកហើយល្អអក្រក់វាបាក់សុខស្រួលសនុកអីយ៉ាងណាសិតតែមានការរៀបចំមកហើយស្រេចជារឿងបោះកម្មហើយនឹងអាត្មាបានលើកពីរឿងព្រះអង្គដំរីណាឡាគិរីអីចឹងណាអញ្ចឹងគឺថិតទៅទីណាក៏មិនរួចខ្លួនដែរហ្នឹងព្រះអង្គសំដែងបុគ្គលធ្វើកម្មណាហើយទោះបីចូលទៅអីដោះអាកាសក្តីមហាកណ្ដាលសមុទ្រក្តីកានចន្លោះភ្នំទាំងឡាយក្តីមិនក៏បីរួចផុតចាកបាបកម្មព្រោះប្រទេសនៅលើផែនដីដែលបុគ្គលថិតនៅហើយក៏បីរួចផុតចាកហ្នឹងហើយបាបកម្មនោះគឺមិនមានឡើយអញ្ចឹងសតែទទួលរងកម្មទាំងអស់ហើយយើងគ្រប់គ្នាទាំងអាត្មាទាំងញាតិញោមសត្វតែសត្វលោកដែលកំពុងរស់នៅកំពុងតែទទួលនៅទិរណកម្មគឺអកុសលវិបាកនឹងឯងសត្វតែទទួលផលរបស់កម្មណាញាតិញោមណារស់នៅរាល់ថ្ងៃគ្មានថ្ងៃណាមួយដែលយើងបើកភ្នែកមកអត់បានទទួលផលរបស់កម្មក្នុងមួយថ្ងៃគឺអត់មានតែម្ដង
nâng này bạc phần này tăng bị bạc phần này hốt vậy tới chuyện vết rồi bao giờ nó cứ khuyên chuẩn lo xung bay tè mũi vị này tì nâng này ọt miên mùi vị này tì ná ọt chẳng bàn dây đòi này tí ná mùi vị này tì ná đài mân tự tùl phá rồi bỏ cắm cứ bởi vậy thì cái nạ chất vì lươn bê chứ chẳng bàn rộp chì này tì và ọt cả bật tham mên cả nạ khá vì ọt đà tui chì phá rồi bỏ cắm mến đôi chì cả nạ bê đây chì vô nó chật cả đà tui chì cắm thầm mây nâng chẳng bên tài cả nạ bê để dân kênh lụa sư thà đang tự tu cà mấy miền cà mấy ớt công phong tại kênh lụa nâng chất chia phải vang cái chất để ớt cho sọp đỏ cho sọp đỏ ấy chênh chẳng tu bay chỉ chất nâng đa tu chia phải vang cái chất cả đói phải vang cái chất nâng cứ chia vậy cứ chia vị bạ hay vị bạ nâng cà mau bì nà vị bạ nâng cà mau bì cắm cô sao là cắm nhăn phải vang ấy dân ru nơi chìa mình đâu nâng hay sa mơ thay bởi vang nâng về rồi luật cảm nâng về trừ ớt hà thay cảm mạng kỳ dạ mà rồi nạ sạp đầy xa ớt cảm còn là kịch thay lạc lạc thay lạc về lời khả náy có sạp bạc đầy khánh bởi vang về lên cả vị bạc rồi bỏ cảm nâng về lên áo ấy chẳng có sạp bạc đầy chẳng bằng thay rô bê tăng ớt xôm bay tại đầy lụ có chú mua thay dưỡng bàn tự tù l phò rồi bỏ cảm đầy phụ bộ vang nó chỉ phải bỏ cam ưu tiên hoa thời gian cả đời mà hà bị bạ dân riêng hai nó mà bị bạ chỉ vị hệ tất cả bộ cô rồi còn tệ hệ tất cả bộ cô chẳng bị bạ nâng mình cả đời mà hà có sao phải bỏ mà hà có sao chẳng có đã xa chỉ vật bây giờ màu là hột nó hay mà hà có sao nâng dân dây màu mấy nhá thầm anh dự lực bị ẩn thô rồi bỏ chê tình ai cho tôi cam nâng mình mà hà có sao nâng mình đã tôi chỉ cam nòm ai miên bị bạ nâng chẳng chẳng bán thà bây giờ sạc xa cười kích một tích bị cha na lang vinh trong mê riêng này dân riêng hai cứ ạt ạt miền đây kịch mình phật thì rưỡng để thà cam nó cứ ạt miền chân dân từ từ tuột cam bị giáng cứ cam lõ nên cam ạt cọ hai tham lực là trong slide nó có ba này dây một pì trong bị chạy từ lơ chiều cả chia sầm nang bây giờ người dân sạc sang trong tin đấy cứ sạc sang pì chia tân an chia tuột cam nó chia khả năng chia sầm mây đỏ lõ để dân miền ở cả nông cá chạm dược ở cả nông cá bằng pin sẽ đầy lõ nâng chẳng bị bố nước nông sầm mây cả khá dân cả máu chấm bê để thả thả ạ khả năng ạ sầm mây ạ khả năng ạ sầm mây bằng bài giáng á nữa nâng tìm mối cứ cả nông nở ruộng không nở ruộng nâng đầy xa mà nó sang cắm chỉ ạ cố cậu sợ chẳng không bê nâng mình chặt chia cả nạ hay mình cắt tục chia sầm mây ca để cứu tê để thả ạ cả nạ ạ sầm mây nâng miền đây tha vì mình men chia cả nạ cứu hay còn men chia sầm mây ca để cứu đại chẳng mau bây giờ sang cắm mình lõ nò mây ca được không cầm nạt nở ruộng chẳng chia ạ cả nạ ạ sầm mây thưa ấy còn mình cả đại miền chăm tại tự tu phải bỏ cảm tại phần năng tí bí cát nó không cầm nát tê để chán anh nâng có ạ khả nạ ạ xa mai đài ạc miên nó cát nông cảm bình bọn bình sức ở đây là ổ ấy thế hay khả miên bếl sẽ đạp thô chụp xa mai ca đây bà bụt ra đấng bà nà dân đọc của tôi mối miên ấy ta rụt nâng miên chè hủy chà nà ấy ta cát tí bây bà sân chỉ plot tờ cát nó không cầm nát bất tệ vì sai này nghĩa phải nước miền tây miền tràn giang nè bề tạ cả miền miền bất tệ cả miền nè này chẳng bớt sân chỉ dân tất cả cầm nát chỉ phải nâng coi chỉ ạ cả nạ sao mai đại bề khác từ chụp lốp khơi lốp miền tây bán phơi tiền ấy mới lốp cát miền tây sông lốp quỳnh miền bảy khác từ sông lốc ọt về liền về từ sông lốc bảy mùi nước mọt đôi mà chơi đến từ sông lốc chạ đong tật chạ đong tật chạ dù tham mà chơi nhiều bảy mà ăn sáng phù hên tích tế ọt thành tí có ọt đại sáng bông co có ọt này nâng thọp bà bạc cầm à
bắp bắp cam bò rồi tè cô à cô sẽ tất ao cô phật đang tập ra ao khné hộ cục còn đặt tất khné năng chẳng chẳng đã mấy cái pro về men chía bạch chay anh ấy có đa tôi chía chương sạch sàng trong chế tình hình thà bị bạ bọc cam bọc quát cứ trần chân trai năng chẳng ở miền vị thi ấy đầm bay từ phường chân cả thế miền vị thi thơ tiệm kỳ nà nó bật tiền ở trai năng bán cả chẳng chỉ ác nạ sau mày chụp nền ha có chui bàn này hay bàn đập trai trả tọt tô tới chết trai cả vì năng ọt tới tiết năng chẳng hay tị buồn năng cả chìa prom hai miền dụ về từ prom khu về để dụ về về nhá dụ về những kề nước ả rô của prom này ngay nà khu những kề phật tới ăn miền tới chia sản thô ăn miền này miền chỉ mỏ đan cài miền tới chặt tê chiều về như là thể tê hay cá được nóng thì pram nó cá được nóng cầm nát chỉ mình đâu đáy bàn tay nơi bạch chân tại chôn ở bọn chẳng đôi thầm lực rương bị ngày môn bị ngày rương bè vòng bồ đề sát miền cầm nàn mùi đáy đã vỡ ông ca nơi ai bạch chân tại chôn ở bọn ngày là ông màu ca chìa cầm nát mình đâu nắng bên là nâu bạch chân tại chôn ở bọn màu nắng khó bạc bạc cam đánh cạp xâm lạp kê này ba bậc cam nó trở thiện ruột cả là dầu từ tiệt chỉ nghe chỉ ngang miền nam dây sẽ đạp phù mình đốt phá cả ọp rồng như thế không chẳng phải chọn chuẩn nó bán nó miền này từ cao chỉ mình đốt hàng rò ngày nó như hàng mình đốt chuẩn chiết phía tây mình đốt nó không prey để miền ca ọp rồng miền sơn la riêng anh chẳng hạn á miền riêng lọt khơi nha cái này à so gọi chơi miền ca từ tôi ọp rồng thì chẳng mình đốt đại từ cao cả lại nắng cứ có chia cầm nạn mỗi đề thả ạ cầm nạ xa mày đài nâng ấy nâng có bộ bạ nâng có bà đẹp bà rộng bồ sát xâm đánh vì bà ông thọ lọp tất cả kể lại nâng này bộ cầm nạn chẳng ấy tì bộ mũi cứ cạt nó khăn ông mạch cha mẹ bật tê nâng ấy mạch cha mẹ bật tê nâng cứ cầm nạ bật tê để xong cú ấy bật tê cầm nạ nâng mạch cha mẹ ăn trai cầm nạ nâng vần tay nó khăn ông trai đã bật tê xong cú mạch cha mẹ bật tê nâng tế xong cua nâng được dường rõ thang ai chẳng miền bất tế đại miền sắp ở rõ miền Phật Sát Sá miền ấy chẳng miền cao bà rung giá la riêng ấy miền ấy bà này sẵn bà cát máu chìa mà đục lì nâng có ạc bà giao chả đài hay tì bấy cứ cát nâng nông mạch chẳng mẹ bất tế đái bàn tay chìa mà đục mạch chả đất thể nâng có miền tràn rõ thang ai nâng mình khóa tế nẹ trụ mùi thô nẹ khăn thô nẹ sọp thô miền tràn à chẳng chia cần ạ cần ạ xong mày bỏ quạt cát máu nên là mình đục cát máu những yên tập hành đấy mình chả được thể khăn chẳng tờ của bạn vậy khả nè này chẳng chẳng ai chùi bán mình là bằng tạm này nóm khắc lá bán nó cả bây giờ bán có bây giờ tới bây giờ luôn ai bán ai sẽ đạp thổ ở chẳng tới bán khắc lá nên chẳng hay tì bầm bầy nâng cư cát nực nông cát khẳng kháu bà Phật Sát Sá nâng cư chì ạ khả nạ xa mai đài chẳng cư chùm lại trang bầm bầy ní còn tại lực làng máu sạp chuộp chùm mùi nâng cầm từng ọ nâng sạch tài cầm riêp chòm máu chạch chai máu ở dưỡng thất nực nông sạch thà nập hiệp bạp nâng mình nâng á tư bật thà chong ở tư cát nâu tùm bòn đạch dì gia kà lãnh để mình kà ọ bà rung cốc mình nâng á khi mình ở nhà trong khu lệnh rộ bài sẽ tập thân án thử bón xong ấy tất cả sợ bất tệ bần này cứ tu chê tình án để đá tu chê cam lắng vì ai phá dân mạch dân mạch vì chê rương rộ bọc cam và dân cái bài em bà này chẳng khả nạ ní bề ní cứ dân miền ác miền cực quản miền đại trị miền phần này miền chê mọc miền ấy hãy cả nó khả nông bất tệ mỗi dân chặt thuộc thà bất tệ xóm rũng xóm cú hãy khăn ông bình ní dưỡng cầm bông tài miên xa mạ tự thể thiệt nên này thay dùa trời à chẳng vì đoàn bồm chịu cả lọ hãy dưỡng thất nữ khăn ông cầm nạt mũi để thay dưỡng cả toàn nữ khăn ông xa máy để miên bạch bút tự sát sát tự thiệt chịu cả lọ mình tên bình bây giờ ạch chạp dùa cả bán bông bình tài cà mạ cọ dùa chê tà nà lọ ạ cọ chê tà nà nâng tự cà đăng tự dùa môi chật ạ cọ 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 bông cát
cam cả tham ấy tới nâng chân hai sờ mà vĩnh lệ cái này thì chạy tất cả bỏ chế tần á miền bốn tìm mũi miền cá còn chất chỉ lệ cái này nâng ngày miền còn chất miền cá còn chất đầm bay đằng à rắm còn chất đầm bay bằng cá cam sai từ lời cá còn chất bao nhiêu thì pí cứ miền cá tăng chất promol một nâng ngày miền cá tăng chất hai promol một bộ mẫu làm bấy bộ bật nữ âm bờ nào mũi để dưỡng chẳng chẳng phở nâng này tăng chất phát động làng miền chế tình à đầm bấy phở rừng ấy mũi ấy ná hay còn phở rừng năng tàu tí bấy miền ca chất chạy dịp hò nâng này ca rạp bật khót chân chia sẻ cam một hiếp phở năng tàu tại mặt đón à xa rây lời chế tình à rồi bọc luôn đại bán riêng chóm bán kết bán phóng chẳng phở rừng năng hay trong cái miền niềm mặc hàn bay đây là sao chưa hết chết chẳng được ngày môn mà bạn làm ở đó ấy cứ niềm mặc hàn bay nắng niềm mặc hàn đang ở miền bốn là ngày dựng đỏ về tình yêu chẳng tài ở đỏ chế tình là nắng đại chỉ tu này sang khả đặc hàn hay chẳng được sao về tình yêu khán sang nhà khán hay năng quyền nhiên đặc hàn chưa hết chết chẳng viêm mẹn cả ta ai thấy chế tình nó việc cao ở sài mê nê mặc hắn bây đợt tầy tiệt đại bởi chất nóng ọt cao thế có chế tình nó mình cao mẹn chế tình nó tự vị chia chất ấy ở sài lời chất vị cao lạng đại nhưng chẳng dẫn dẫn chọc mê riêng chế tình nào bằng này nhưng có vật thang dưới đây sao bà đà muốn để mình toàn ọ bật to được tiết cho sài vật tốt như dây em bì ê cả cả ta chế tự sắc ê cả cả ta chế tự sắc dừng thọp lứ âm pi e cả cả ta đấy được nông mê riêng chiên ở chất này tam bất chất ở miền chmô e cả cả ta tê đôi ông chiên dừng vô màu này dây miền bị tất cả vị trả rạ bây tệ sọc khả e cả cả ta nâng chmô tầng ọ nâng sơ tệ chmô nây chê tật sắc tầng ọ ông chiên tầng pram này dừng vô dây nông rụp chiên nông lô cột tạ khá đầy nâng ná đôi vị tất cả ông chiên nâng ông thố mà đó vị tất cả vị trả rạ ông thố vị trả rạ chê tật sắc bày tệ chết sắc sọc khả có chia về tình yêu chết sắc ê cả cả ta chỉ ê cả cả ta chết sắc nâng chẳng chẳng sắc tự dối chung bố chết sắc tơ này dây không chất chẳng chẳng bày dân mà riêng nó không chết sắc nếu vì càng đời chứ bạc nó không ổng thua tầng ổng nâng đời dân bàn này dây khi nha bị chật màu nâng dân càng tế chứ bạc bằng thay em tiệt nâng chẳng đôi chì ổng thua rồi bỏ sở mạ thị dân dây sở mạ thị sự ta sự mạ thị ăn thua ban đó lấy dương ai như vậy ban được nồng nắng ta ăn thua rồi bao sự mạ thị cứ e cả cả ta chết chết tự sắc ăn miên tha sự mạ thị ăn thua ban đó chiên là chết ấy ở đây bùn dây chiên là bán sự mạ thị về miên chiên cả miên ở chiên cả miên nâng chẳng hay sự mạ thị nồng lô cốt rãng miên sự mạ thị đại ta nồng ở đây mẹ chẳng như vậy từ đó chiên là chết cả mình bàn dân thả ôi từ mà thị tự cả chiên ấy ở đây miền mà thị ở miền chiên này nè chẳng dân ở tình dây ta chiên là chết rồi còn lâu còn ta ra chỉ ăn thua rồi bó sự mà thị thế cứ chỉ e cả cái ta chết chết thật sắc chẳng nực nồng nắng e cả cái ta này dùng mình ấy và lấy thả nìa nìa làm bà nạ vị khê pa phía về nẹ e căng a ra mà năng a kèng y mê xa tế kén e cả kén chật tăng ta sạ phía vô e cả cả ta chật đầy chmô thả e cả kẹt pru a thá miên ả rõm muối pru miên sẽ kết đầy nà riêng mê tự khăn ông ả rõm xem xến phía vẹn này chật miên ả rõm muối nô chmô thả e cả cả ta nâng chẳng chẳng nà dù mình ấy dân khơi nháy thả bịa thả e cả cả ta chết tự sạc nì cứ dùm đau tự lỡ nè lục bây giờ biết thà e cả kẽ này nè e cả kẽ nưng cứ e cả nưng à kẽ nưng miền đây thà à kẽ nưng tí này cứ sma nưng à rầm đợi e cả mùi nè kẽ nưng này sẽ prai cầm pool prai thà bớt xa e chẳng á nè tại à kẽ nưng này đi lục sầm đau từ lời à rầm tê biết thà kẽ nưng này nè à rầm nưng cứ à rầm tại tại mùi đời xa chật ê cả cả ta nâng cả lá người thưa ở chất nâng ấy promote màu khăn ông à rõm ta
តែមួយគឺសំដៅទៅលើអ្នកប្រតិបត្តិចម្រើននៅសមាធិហ្នឹងអញ្ចឹងវាធ្វើចិត្តមិនឲ្យរីមីមិនឲ្យឧទ្ធចៈចិត្តកើតអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យសម្បយុទ្ធធម៌ក្នុងពេលហ្នឹងពាក្យថាធ្វើសម្បយុទ្ធធម៌គឺធ្វើឲ្យចិត្តនិងចេតសិកក្នុងពេលហ្នឹងមិនរីមីយើងហៅថាមនុស្សមានចិត្តស្ងប់ហ្នឹងហើយមនុស្សមានចិត្តស្ងប់ដោយសារអីដោយសារមានអេកកតានឹងឯងធ្វើឲ្យចិត្តចូលទៅស្ងប់នឹងចឹងចឹងអំណាចរបស់អេកកតានឹងគឺធ្វើឲ្យមនុស្សអាចគ្រប់គ្រងចិត្តបានធ្វើឲ្យមនុស្សមិនអាចរវើរវើរវាយបាននឹងចឹងអានឹងសម្រាប់អ្នកធ្វើសមាធិនឹងគឺអេកកតានឹងទៅប្រឆាំងជាមួយនឹងឧទ្ធចៈនឹងឯងហើយចង់មិនឲ្យចិត្តរវើរវាយនឹងឯងចម្រើនសមាធិចម្រើនចិត្តឲ្យស្ងប់នឹងទៅប៉ុន្តែអានឹងគឺតកតងនឹងកម្លាំងរបស់ផ្លូវចិត្តតកតងផ្នែកសមាធិហ្នឹងហើយយើងហៅថាអ្នកមានអេកកតាចិត្តមានចិត្តស្មារមានសមាធិហ្នឹងគឺព្រោះសមាធិនិយមន័យសមាធិមានន័យថាសភាវៈដែលតាំងស្មារប្របីនៅក្នុងអារម្មណ៍ឬក៏ចិត្តតាំងមាំនៅក្នុងអារម្មណ៍តែមួយប៉ុន្តែក្នុងន័យម្យ៉ាងទៀតបើយើងបកស្រាយទៅតាមពាក្យអេកកតាហ្នឹងយើងថាចុះអញ្ចឹងអេកកតាហ្នឹងវាកើតទៅជាមួយចិត្តធ្វើសមាធិទេឬចិត្តផ្សេងទៀតកើតអត់វាកើតទៅជាមួយពេលធ្វើសមាធិឬក៏ចិត្តធម្មតាវាអត់កើតហ្នឹងហើយបើយើងសង្កេតទៅលើតួនៃចេតសិកហ្នឹងវាកើតបានចិត្តគ្រប់ដួងអកុសលចិត្តក៏អេកកតាកើតទោសៈចិត្តកើតក៏អេកកតាកើតហើយមោហៈក៏អេកកតាកើតចក្ខុវិញ្ញាណក៏អេកកតាចិត្តសឹកកើតតើវាស្ងប់មិនអញ្ចឹងឲ្យតែអេកកតាចិត្តកើតវាសិតតែមានសមាធិអត់ទេហ្នឹងហើយបើយើងនិយាយឲ្យស៊ីជ្រៅទៅក្នុងលក្ខណៈដែលឈ្មោះថាសម្បចិត្តសាធារណៈហ្នឹងណាយើងថាស្ងប់អញ្ចឹងវាកើតបានតែចិត្តស្ងប់ចុះហេតុអីបានដាក់ចិត្តសឹកនឹងកើតជាមួយនឹងចិត្តបានទាំងអស់ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងយើងវេជ្ជញែកទៅតាមសក្តីថាដោយលក្ខណៈចេតនាមិនអញ្ចឹងវាមិនមែនតែចេតនាកើតសិល្បៈកើតកម្មទាំងអស់ឯណាអត់ទេហ្នឹងវាមានចេតនាមួយដែលវាកើតគ្រប់ចិត្តទូទៅហើយវាមានចេតនាដែលបង្កើតបានជាតួកម្មគឺបង្កើតបានតែចិត្ត29ដួងហ្នឹងទេដូចគ្នានឹងអេកកតាដូចគ្នាដែលវាដើរតួជាសមាធិគឺនៅពេលណាដែលចិត្តនឹងឯងបានប្រមូលចិត្តនឹងឯងតាំងមាំក្នុងអារម្មណ៍តែមួយក្នុងសមថៈក្តីក្នុងវិបស្សនាក្តីដែលចិត្តនឹងឯងអត់រវើររវាយអង្គុយបាត់ភ្នែកចម្រើនអារម្មណ៍កម្មដ្ឋានដោយបរិកម្មនៅក្នុងកម្មដ្ឋានណាមួយដែលកំពុងចម្រើនហ្នឹងគឺចិត្តនឹងឯងកំពុងតែស្ងប់នឹងចឹងអាហ្នឹងដើរតួជាសមាធិឯងដើរតួជាសមាធិឯងក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលអេកកតាកើតជាមួយនឹងចិត្តផ្សេងយើងមិនអាចថាកន្លែងហ្នឹងជាសមាធិទៀតទេឧទាហរណ៍អេកកតាកើតជាមួយនឹងលោភៈមានសមាធិណាក្នុងលោភៈមានតែចង់បានហ្នឹងពេលកំពុងខឹងគេអេកកតាហ្នឹងកើតជាមួយនឹងទោសៈហ្នឹងមានសមាធិណាមកអត់ទេក៏ប៉ុន្តែអេកកតាហ្នឹងគឺពេលដែលវាកើតឡើងវាធ្វើឲ្យចិត្តហ្នឹងឯងតាំងមាំនៅក្នុងអារម្មណ៍ហ្នឹងអត់រវើរវាយទៅគិតរឿងផ្សេងប៉ុន្តែមិនហៅថាសមាធិមែនប៉ុន្តែវាមានតួនាទីមួយកើតឡើងធ្វើឲ្យចិត្តហ្នឹងប្រមូលចិត្តហ្នឹងឧបមាថាខឹងនរណាម្នាក់ក្នុងពេលដែលខឹងហ្នឹងយើងមានបញ្ញាណាកើតមានលោភៈណាកើតឧទាហរណ៍ថាជួបមនុស្សដែលតោះចិត្តចិត្តរបស់យើងហ្នឹងវាងុំក្តៅទៅជាមួយអ្នកហ្នឹងឃើញទេអេកកតាហ្នឹងវាអត់គិតទៅរឿងអីផ្សេងទេវាគិតតែរឿងចំណុចអវិជ្ជមានដែលគេកំពុងតែនិយាយអាក្រក់មកកាន់យើងចឹងអេកកតាក្នុងពេលហ្នឹងមិនមែនដើរតួជាសមាធិទេក៏ប៉ុន្តែវាកើតនាំឲ្យសម្បយុទ្ធធម៌នឹងឯងផ្ដោតតែនៅក្នុងអារម្មណ៍ហ្នឹងឃើញទេវាផ្ដោតតែក្នុងអារម្មណ៍ហ្នឹងចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺមិនមែនជាតួនៃសមាធិទេនឹងយើងវិភាគទៅការពាក្យហ្នឹងជាមួយនឹងការកើតរួមជាមួយនឹងចិត្តដីនឹងប៉ុណ្ណឹងឯងឲ្យពេលដែលកើតជាមួយលោកុត្តរៈក៏វាបង្អោនចិត្តនឹងឯងមានព្រះនិព្វានមកជាអារម្មណ៍វាអត់មានអារម្មណ៍ដតីទេចិត្តនឹងគឺផ្ដោតតែនៅក្នុងនិព្វានអញ្ចឹងទៅនឹងឯងប៉ុណ្្នឹងឯងហើយកើតជាមួយនឹងចក្ខុវិញ្ញាណពេលដែលចក្ខុវិញ្ញាណកើត
khơi pe để chạm cậu bình yên cát ắt miền à rầm là tây ná máu chấm nút ở chạm cậu bình yên này cứ việc bằng áo anh tới đầm bay để khơi như rút tay mình dạng chẳng tới pe để cầm bông lử chẳng chia từ sắc trang quần pel nắng á vì cát prom khné pha sao về từ nơi xa nhà chia từ na e cả ta chỉ vì tân tri giang nẹt cà rào nắng vì cát láng e cả ta nắng cứ vì phật đạo ưu thế hoa ca thì mới chạm cậu bình yên vì phật đạo đã rầm tay chỉ mới đang chạm cậu bình yên nắng ban để khơi cho mình giang tệ năng chẳng chẳng ban được không tuân là ti được ba chất chẳng đang hết tha chất một đuống mình ai đang ở làm ăn pi thế thân nạn tại môi nó đang ở làm ăn tại môi hay chết tự sắc nó gọi đôi cái này cứ vì tiền chất nó đang ở làm tại môi nó đào tại chạm khâu bình nhiên về là lột tứ sao tại bình nhiên cái lư mà đón e cả cái tá nó về rốt máu khang lư mà đòn vì nom chất nó ai lư tử vì anh mình khơi tiệt tệ nên chẳng hạn bàn tay về lớn phê để dân về nghề từ tám đang đăng thế bàn tay dân cái này sắc phan thật sự phê về bất bỏ rộng mạng nâng cường chẳng nâng này phép chơi chơi chẳng ná hay bàn to tới châu lạc nà thì chẳng tự cả rồi bỏ ê cả cả tá tìm mối miên ca mân rồi vơ rồi vế chơi lạc nà ọt rồi vơ rồi vế thế nâng này vì ngọp nâng ấy thì bí miễn ca bà mô là hạ chia tật thua chỉ cách vì bà mô là hạ chia tật thua từng ở nâng ai đấng tài á à rộng bà mô là bà đào tất cả nà rộng nâng thì bấy miễn ca chô tật ngọc chỉ phò là ngày cả làng hết vừa ấy chật là ngày miễn dự tiếp ngọc ngày thì bốn miễn sọc của vệ tình nế chỉ hạt chật sọc của vệ tình nế chỉ hạt chật chẳng sọc của vệ tình nế cứ thầm đá ai cả cả ta vì cả láng vì trời cả phết ngọc chẳng lưu tra tại về tình địa năng ái và bật tới chia sọc của về tình địa năng chẳng tiếp nằm ở dịp phết chặt năng ái ngọc bàn chẳng dừng chậm ai cả cả ta chỉ được sạch bên này chỗ chỉ được sạch ti bộ muối ngày nay tham ăn gì thành gì ở chậm nơi sắp bị chặt này anh giải chỗ với căn cạn chẳng cho chết sắc tì bà mối chú mô thá chi vị tân trí chết tật sắc chương riêng bì chi vị tân trí bì chi vị tân trí nế dương sẽ đạp tới riêng phái bì đôi mình đại lứ nè em thọ bà riêng bà nè bình dây bì chi vết dương sqoal hả nâng mau bì chi vết nâng anh trí nâng ai nâng ai chi vết rô bọc mà nô dương miền bì khôn ông bà côl mà nè miền chi vết bì hai thai chỉ vật rốt nâng chỉ vật niềm dân chọc chế tự sắc này tự riêng rốt dân nâng khơi bị rốt và chi vị tinh trí chẳng miên chi vị tinh trí rốt nâng chi vị tinh trí niềm lỡ nâng dân riêng bị niềm môn dàm riêng bị rốt cao chẳng chỉ vật nụ dân miên bị dàng nâng ai nâng nông bè vị nấy lô bình dô lại rương chỉ vật nâng lúc đã xâm nô xua tha nó không dùm ơn tập ba xa tí ca ta có tha bệnh vì này không mà nô xua về cả hạ ca xâm lạp chí vật mà nô bị khổ nó xâm lạp mà nô lúc xua tha ta mà nô dương nẹ đây xâm lạp nẹ đặt tay nó xâm lạp rút rồi có xâm lạp niềm bây giờ còn bật tới chạm nâng tới chạm niềm mấy chạm chật chạm chê tới sạc mấy này chẳng xâm lạp tới rút chú mô tha xâm lạp đại rưu tê vô nó khăn ông chí vật mà nốt miễn đó là bì chẳng lộ bình dô là khăn ông nâng ca đại xâm lạp nâng vô cầm bật đặt thân nằm bồ tư xâm lạp nâng xâm lạp rưu bật thua tê bần tay cả chú mô tha xâm lạp nê mà thua vô ta ca nà rưu xâm lạp nếm có xâm lạp đôi khăn nê nâng nê mà rưu viên ơi chú mô khăn nê vô cầm bật thì chạy chật mạch khớn mạch trớ vô chật ạ rưu phong chạy chí vật tình trì chết ở sắc ở chạy bằng trớ chạy ban là chí vật tử rụng chẳng chí vật ní miên áp tình này thà chí vọng tệ tệ nạ xàm bà dốt tạ thò mê tệ chí vị tăng tạ tê vẹ giả hạ chia ta nụ bà lê nê ạ thị bà chí vô kê nạ ảnh trì giọng tệ chí vị tấn trì giọng chú mô thà chí vật bà rụ ả thá chí cường tăng nơi nê xàm bà dốt tử thua có chí vật nụ ấy chí thông nông ca ra xa giả hạ chia tử thua đại cụ đào sự cái đấy chỉ thầm pru đối cho nó tập một tha chi vị tân trì chẳng biết là chi vị tân trì nên
នឹងហើយក៏ជាឈ្មោះនៃជីវិតនឹងឯងគ្រាន់ថាលោកប្រើពាក្យឥន្ទ្រីហ្នឹងគឺជាធំណាយើងលឺឲ្យហើយទៅពាក្យឥន្ទ្រីឥន្ទ្រីហ្នឹងរៀនបរិឆេទទី7ទៅចែកឥន្ទ្រីមានរហូតដល់22ឥន្ទ្រីហ្នឹងហើយមានពាក្យជីវិតឥន្ទ្រីហ្នឹងមួយផងដែរហើយវេទនា5ហ្នឹងយើងឃើញថាមានឈ្មោះវេទនាដែលជាឥន្ទ្រីហ្នឹងដល់5អសុខឥន្ទ្រីទុក្ខឥន្ទ្រីសោមនស្សឥន្ទ្រីទោមនស្សឥន្ទ្រីពេកឥន្ទ្រីហើយដែលចូលមកដល់ឈ្មោះនេះមួយទៀតយើងបានឈ្មោះមួយទៀតថាជីវិតិន្ទ្រីយើងលើឈ្មោះ6ហើយរៀនទៅមុខទៀតយើងនឹងបានលើចក្ខុន្ទ្រីសោតិន្ទ្រីឃាននិន្ទ្រីជីវិហិន្ទ្រីកាយិន្ទ្រីមានបណិន្ទចាយទៅមនិន្ទ្រីទៅទៀតបាយទៅ6ទៀតណាជាដើមទៅណាអញ្ចឹងគឺពាក្យថាជីវិតនេះគឺជាគ្រឿងតាំងនៅអញ្ចឹងនិយមន័យជីវិតហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះច្រើនទៅតាមលោកវោហាទៅតាមអ្នកបង្កើតអត្តន័យពាក្យថាជីវិតគឺជាការរស់នៅជីវិតគឺជាការតស៊ូជីវិតគឺជាការប្រឹងប្រែងជីវិតគឺជាសុភមង្គលទៅតាមតែគេឲ្យគេឲ្យមិនក៏ឲ្យទៅណាអាហ្នឹងហើយជីវិតគឺជាប្រមាណនៃការរស់អាហ្នឹងគឺស្រេចតែគេសន្មតពាក្យក្នុងការឲ្យតែនិយាយនៅក្នុងអត្តន័យរបស់ជីវិតិន្ទ្រីនេះតែថាជីវិតនេះគឺជាការតាំងនៅឬក៏ស្មើនឹងជាការរស់នៅនឹងឯងការរស់នៅការតាំងនៅនៃសម្បយុត្តធម៌ឈ្មោះថាជីវិតអត្តន័យជីវិតហ្នឹងតែមកកណាត់លើនេះឯងណាព្រោះអត្ថាជាគ្រឿងតាំងនៅនៃសម្បយុត្តធម៌អាបច្ចៈមកកណាត់ទៀតនោះគេថាជាធំក្នុងការរសាសហជីវធម៌គឺបច្ចៈទៅលើឥន្ទ្រីទេតែនិយមន័យរបស់ជីវិតទៅទេហ្នឹងគឺជាការតាំងនៅនៃសម្បយុត្តធម៌ណាឬក៏ជាការរស់នៅនៃសម្បយុត្តធម៌សម្បយុត្តធម៌ហ្នឹងគឺសំដៅលើចិត្តហើយនឹងចេតសិកហ្នឹងវាតាំងនៅអញ្ចឹងយើងថាមានជីវិតគឺដោយសារមានចិត្តមានចេតសិកដឹងអារម្មណ៍ហ្នឹងយើងហៅថាមនុស្សមានជីវិតហើយតែមនុស្សអត់មានជីវិតគឺមនុស្សអស់ចិត្តនិងចេតសិកដឹងអារម្មណ៍ហ្នឹងយើងហៅថាអស់ជីវិតណាយើងហៅអញ្ចឹងគឺចង់និយាយថាចិត្តនិងចេតសិកដែលតាំងនៅដែលរស់នៅបានដឹងអារម្មណ៍បានហ្នឹងឯងគេហៅថាមនុស្សមានជីវិតហ្នឹងអញ្ចឹងជីវិតហ្នឹងគ្រាន់តែជាការសំដៅទៅលើរូបធម៌និងនាមធម៌ដែលរស់នៅតែប៉ុណ្្នឹងឯងដឹងអារម្មណ៍បានតែប៉ុណ្្នឹងឯងតែលែងដឹងអារម្មណ៍បានគេហៅថាមនុស្សលែងរស់ហើយលែងមានជីវិតហើយតែប៉ុណ្្នឹងឯងហើយតែគេឲ្យនិយមន័យផ្សេងទៅតាមភាពតស៊ូក្នុងជីវិតបង្កើតទៅជាការប្រឹងប្រែងឯហ្នឹងគ្រាន់តែឲ្យនិយមន័យឲ្យមនុស្សប្រឹងប្រែងតែប៉ុណ្្នឹងទេនិយាយខ្លីមកទៅរស់នៅហ្នឹងគឺមានជីវិតហ្នឹងឯងនៅដឹងអារម្មណ៍បាននៅមានជីវិតហ្នឹងឬក៏ក្នុងន័យថាម្យ៉ាងទៀតដែលបញ្ចូលទៅលើពាក្យឥន្ទ្រីគឺសំដៅទៅលើភាពជាធំក្នុងការអនុបាលណាបាលីដាក់ថាសហចេតានុបាលនេនេះជាធំណាអធិបច្ចយោគេណាជាធំក្នុងការរក្សាហ្នឹងហើយអនុបាលហ្នឹងប្រែថារក្សាណាសហរក្សាសហជាតិធម៌គឺរក្សារូបធម៌និងនាមធម៌ហ្នឹងឲ្យតាំងនៅអញ្ចឹងវាជាធំក្នុងការបង្កើតរូបធម៌និងនាមធម៌ហ្នឹងឯងមិនឲ្យស្លាប់តែប៉ុណ្្នឹងឯងពាក្យថាឥន្ទ្រីហ្នឹងជាធំប្រៀបដូចជាដើមឈើមួយដើមដែលរស់នៅអាស្រ័យមានជាអាស្រ័យមានទឹកអីគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីរស់នៅបានយ៉ាងណាមនុស្សយើងដូចគ្នាដែរគឺមានជីវិតនឹងឯងអ្នករក្សាប្រៀបដូចជាទឹកដែលទៅរក្សាឈូកមិនឲ្យស្លាប់ក៏ដូចគ្នាដែរដូចជាទឹកដែលជាទីនៅរបស់ត្រីទាំងឡាយឲ្យរស់នៅបានអាស្រ័យទឹកក៏ដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងមនុស្សយើងគឺកើតឡើងរស់នៅបានអាស្រ័យមានជីវិតនាមទាំងអស់គ្នានឹងយើងរស់នៅរាល់ថ្ងៃបានទាំងអាត្មាទាំងញាតិញោមនៅនិយាយបានមាត់មហោមហោបទៅបានហ្នឹងដោយសារមានជីវិតនឹងឯងជីវិតិន្ទ្រីចេតសិកនឹងឯងវានៅរស់មិនតន់រលត់ទៅក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងជីវិតិន្ទ្រីហ្នឹងក៏មិនមែនមានន័យថាវាតាំងនៅរហូតដែរវាការរលត់ទីមួយនឹងចិត្តគ្រប់គណៈនឹងចិត្តហ្នឹងបើតាមគិតដោយសភាវៈពិតហ្នឹងយើងវាស្លាប់រាល់តែគណៈនឹងឯងហ្នឹងហើយគ្រាន់តែជីវិតហ្នឹងវាបន្តមកថ្មីប្រៀបដូចជាប្រឆេះចង្គៀងអញ្ចឹងជីវិតរបស់មនុស្សយើងប្រៀបដូចជាចង្គៀងដែលកំពុងតែភ្លឺអញ្ចឹង
chẳng để ai phơi tờ bàn nó về sải bị che về sải bể chẳng dương bẩn to tờ bàn nó người xa chỉ vì tinh trí vì cao độ luật chẳng phơi đây cầm bông để phơi nó về sải từ lớn bị che hạ sải lớn bể để xa bể toàn ở để xa bị che nó về toàn ở chẳng để che được phơi thiệt tờ tờ đào bể là muối bể có vị ở bị che có vị ở bị lười nó có về độ luật tờ chỉ vật bằng đầu dưỡng có đối chia và tiếp mùi chẳng đá đào tề mũi để prey về ó như này bị chay rồi bỏ chỉ vật năng về ó có rồi lột tơ chẳng chẳng xua ta phần lư phơn năng bị che tơ là hốt tơ bà năng về ó prey thế ó prey về ó là hốt năng ai đôi chỉ vật bây giờ năng về ó tơ là hốt tên đang đôi chân kia chẳng còn là viêm toán ó prey năng tại mặt đó bị che năng toàn ó chẳng nói che to tiền tơ hay tất cả na can để che can là ó chỉ vật bây giờ đôi kia mình to được tiết đôi chỉ mình miền ấy thế châu mao được non lệ cái này thì chạm tất cả được bao chỉ vì tình trí miền buồn đôi môn đá cứ tìm mối miền ca rẽ xa ra hạ chia tạm thua là ngay chỉ lệ cái này cứ rẽ xa tam rẽ xa ru bật thua nhưng mà thua là bao giờ luôn nào rồi ngày nó đi xa miền chỉ vật ngay chỉ lệ rẽ xa đây mà thà mình chẳng đẹp đôi chừng kia mua để che thì che tàu bán người xa miền pre nhé đôi chỉ vật tàu chẳng rồi có đam chuột mà đam về lụt loa tàu bán để xa tật phụ ấy chẳng tới tật rồi có phụ nó bịp đôi chỉ vì tình tiền chẳng người ta để xa mà ai làm đằng chẳng bàn về sùng khăn nó không xa phải chặt xa thì là nạ tiền một phần chỉ vì tình trí về đa tu sùng khăn phá xa ấy phá tục ấy cả đôi chỉ tình nạ ấy tăng chất cả đôi tại để xa miền chi việt tình tì nó bị chui tụp á nè cát cam ấy xem xén đã ăn miền chi việt tình trí từ thôi ấy cả nhận nhau chẳng bàn về miền giả sầm khán từ cát cục chất từng ó chất na cả từ từ miền này ăn miền chi việt tình trí ăn ban này ru mạch ban nè thôi ấy cát bỏ ăn miền chi việt đại nó thì pí miền ca nhang sam bây giờ từ thôi ai pro pret từ นั่นไงคือเอาประตบ้านประสรายมีชีวิตตี 3 mình ai chạm thế mình nhận sự cá chết tự sắc mình nhận sự cá miền này thà dạng đội mà đấy cả là năng cá rau mình nhận sáng cá rau chia mình nhận sự cá rau mình nhận sự cá cứ cá phở cá rạ mà bị cá rạ cá rau đó cứ cá phở ấy phở tốt nóng chặt mình nhận sẽ cá phở tốt nóng chặt chẳng phở nóng tí này cứ phở tốt nóng nông chất chân mình nè sẽ cà nấy cứ việc cà láng đầm bấy ở chất năng ái bằng ao tới chọn đằng rừng ấy mỗi miền mình nè sẽ cà nấy cứ bằng ao tới đầm bấy đằng rừng nặng đôi chỉ là con hai đến non ấy cà chạm khổ bình nhiên buồn ấy nấy có miền prapi tha miền mình nè sẽ cà chỉ hạt chất ở miền mình nè sẽ cà nấy chạm khổ bình nhiên ở ai khơi như đồ bàn này sao tạo bình nhiên ở ai lư dùm lên bàn này nè để trả khổ bình yên để dân đang sạc xa mang chén miền trả khổ bơ xa hoàn toàn bài thề miền rupa ram can cần long miền bất lử miền bay năng ai bay năng miền cực khoan này vẫn bậc pha mà nè sĩ ca mũi cứ trả khổ bình yên năng ăn cả trong bất lử chỉ ba phần na cái đó phần này là o phần na cái đó ta ăn mà nè sĩ ca bằng ao ăn tới miền ấy khởi mình đầu đạp cả tình phật sự chạm là na môi ba môi mình nè ăn chất chặt bằng ao từ làm bay đằng phóng chọn dây tu sáu môi nếp xây nó rồi có cầm phong liền thôi chẳng mà cầm phong giấy bên này nhôm chọn dây tu sáu môi nếp xây phong màu liền nắng miền bàn lư tham ăn dây nè lư đá bên tay chặt nắng về ăn miền mình nè sẽ cá màu can là tham cầm phong tay chọn chỉ môi nè xây chẳng tham ăn dây tới tự bạn màu dần tới những cá bàn tập lập mà vẫn to tiệt tử thì họ chẳng á đang cứ máu bí ăn mình nè sợi cá là không dùng lên mề riết mình nè sợi cá không
ấy xe chẳng tới nâng chẳng lúc lớp priệp đôi chìa thà mà nè xe cá nế priệp đôi chìa chìa tự sật nâng cư nhàng xa mà vô tự thua nâng ôi stu tự rốt à râm chẳng nâng ấy đôi chìa xa ra thay đã bình chìa xe hệ bao tự tam phlâu chẳng chật nâng á nè bình chìa xe nâng quy lơ xe hết bình chìa thà ôi xe nâng ánh cầm ôi đã khó phlâu trâu tự tư tam phlâu độ lộ lượng chẳng ưu tì hò độ chẳng cứ miền ca bằng ao anh chật tới đầm bay ở tròn cạn phở nâng hơi mình nẹ sẽ ca nâng miền lẹ cà nà thì chạy tất cả bốn là miền ca ở xăm bây giờ tự thua trai tờ là chia lẹ cà nà